Kɛ abi ashi yɛ jɛi, aloo Nii Kwantsi, wɔtaoɔ ojɛ biɛ bianɛ. Yɛ shi baabi. Abi nu shi yɛ nu naa baanu. Wɔbi fɛɛ ni akɛko nu, amɔ gbɛjianɔ naa. Yɛ fɛɛ ni mɔ fɛɛ mɔ ni akɛko nu naa, amɔ gbɛjianɔ. Too naa. Abi nu shi, nu shi, nu. Nii Abi Ashi. Nii Abi Ashi. Nii Kwantsi. Asere Maŋtsɛ, ni lɛ nɔŋŋ ji Paramount Chief kɛha Asere Tso muu fɛɛ. Nyɛfɔɔ nɛ, eba sɛsɛ. Maŋtsɛ, eba sɛsɛ. Nii Kola Amasi ni ji etɛ. Asere Maŋtsɛ, Paramount Chief of Asere. Nyɛfɔɔ nɛ. Ni wɔgbɔmɔ kɛba, ni wɔgbɔmɔ kɛba shi, awa awa tu, awa awa tu. Asere Maŋtsɛ, awa awa tu. Awa, tsɛ lɛ kɛ dɛmɛ. Asere Maŋtsɛ, eji Nii Kola Amasi tɛ. The president of Asere Traditional Area. Eshɛ biɛ nɛɛ. Nii Kola Amasi. Asere fɛɛ Maŋtsɛ. Asere fɛɛ Maŋtsɛ, Nii Kola Amasi. The chief of Asere. The paramount chief of Asere, Nii Kola Amasi. Eshɛ biɛ. The president of Asere Traditional Area. Eshɛ biɛ nɛɛ. No kɛkɛ etsɛ, amɛba. Asere Maŋtsɛ, Nii Kola Amasi. Asere Maŋtsɛ, the president of Asere Traditional Area. The acting Manyɛ of Asere, lɛ hu eshɛ biɛ nɛɛ, fɛɛ wɔyɛ biɛ nɛɛ, no mɔ kɛ ewa nɛɛ ba biɛ, the man of Asere, Asere Maŋtsɛ, Nii Kola Amasi tɛ, the president of Asere Traditional Area, Asere Maŋtsɛ, Asere Maŋtsɛ, Asere Maŋtsɛ. Asere Maŋtsɛ, Nii Kola. ji the president of Asere Traditional Area. AKA Nii Agbɔ, Hello, please, are you streaming live? Go back. Go back. Go back. You can get a picture. Go back. Go back. There's a big camera. That's the main ceremony. Please go back. Go back. Hello. I don't want to move. The main camera. Put the picture. Nii Adote Otitɔ ni ji enyɔ. Ga fɛɛ maŋkralo. Ga fɛɛ maŋkralo. Nii Adote Otitɔ ni ji enyɔ. Nii Adote Otitɔ. The paramount chief of Sempe traditional area, the queens and the chiefs, majiaŋ-nyɛmɛi kɛ maŋtsɛmɛi krokomɛi ni yɔɔ Sempe mli. Nii Adote Otito ni ji enɔ, Sempe fɛɛ maŋtsɛ. Sempe fɛɛ maŋtsɛ. Agbɛnɛ, lɛ ji paramount chief, maŋtsɛ wulu kɛha Sempe. Ni wɔ nɛɛ Sempe maŋtsɛ, Nii Adote Otito ni ji enyɔ, no ji akɛ Nii Ashibɛnte Ofio, ebashɛ shi, no ji akɛ ekɛ lumɛi fɛɛ bɔle naagba eko kɛba sɛɛ, Nii Ashibɛnte Ofio. Yoo, ni wɔ nɛɛ Nii Adote Otito ni ji enyɔ, Sempe maŋtsɛ, ni lɛ nɔŋŋ ji nɔ fɛɛ nɔ kralo. Lɛ nɔŋŋ, lɛ committee lɛ, sɛɛ kata nɔ, kɛkɛ ni ena shɔŋŋ, ejɔɔ jɔɔ, ni lɛ mli ko, wɔtsɛ mba, akpa eko kɛ mba, mɔ ko nɔ ko, Ofio, shi, kɛkɛ lɛ, ojo ni fɔ, anaba, anaba. Nii Adote Otito ni ji enyɔ, Sempe maŋtsɛ. Ga fɛɛ maŋkralo. Ga fɛɛ maŋkralo. Nii Adote Otito ni ji enyɔ, paramount chief, Sempe traditional area. Emajiaŋ-nyɛmɛi, Sanute, kɛ majiaŋ-nyɛmɛi kuku. Ato sini. Nii Adote Otito, mɔ tɛ ni wɔtsi nɛɛ. Wɔnyɛ Nii Adote Otito ni ji etɛ. Eya na ni wɔfeɔ nɛɛ. Mɔ tuuntu ni ta shi. Ni ba ma ewo sini. Ni akɛfeɔ yara akɛfeɔ yara. Yɛ tuuntu. Awaga. Abola Maŋtsɛ. Nii Ahene Numo ni ji enyɔ. Abola Maŋtsɛ. Fɛɛ Atɔfɔtsɛ. Nii Ahene Numo ni ji enyɔ. Paramount Chief of Abola. Kɛ Ga fɛɛ Atɔfɔtsɛ. Traditional Bangla Chief. Eba shishi. Agbola Maŋtsɛ, Nii Ahene Nudu. Agbola Maŋtsɛ, Nii Ahene Nudu. Nii Ahene Nudu ni ji enyɔ. Paramount Chief, Agbola Traditional Area. Nii Ahene Nudu. Nii Ahene Nudu. Lɛ kɛ Nii Kpablo Ampɔ. Agbola. Nii Kpablo Ampɔ. Agbola. Nii Maŋtsɛ Kɔtɛ. Bi questions yɛ wɔ Facebook akɛ, is there a body? Yes, there is a body. Ŋmɛnɛ ni wɔbashɛ wɔna wɔmanye body lɛ, but with camera, we are not allowed to enter there with camera, but we have witnessed that the body is here. Ga fɛɛ, Ga fɛɛ miiba. Lu onu o, oblayoo. Kaafee nakai mɔ. Lu o. Ofainɛ, endimɔ, endimɔ lɛ. Oo, jiemɔ yɛ nɔ moŋ, ona jiemɔ. Bɔ ofee shikome, like, feemɔ data moŋ shikome. Bɔ onu. Etsɛ lu, mina akɛ Vodafone. Mipɛtɛ bo lɛ kɛ sɔŋŋ. Mile kɛ nɔ ko ha bo. Oyi sɔ Vodafone. Emi switch biɛ kɛ biɛ fɛɛ tsuŋ. Mi kɛ lɛ kɛ mi de break shi etɛ. Mahe data. Oo, no lɛ kɛ oba use no kɛ MTN. MTN fã nɛ, no lɛ kɛ ofee nɔ kpa bɛ te, kpa bɛ te. Akan yara shi, okome yara. Ashwie lɛ. Mɛni ko na ba shwie amɛ? Na kpafa. It should be after 11, after getting to 12. Now after 12, we can then finish. Hey, damn it. Ana koko. Ana koko matsɛmɛi nɛɛ la wɛ. Aina papa. Kɛ phone, kɛ de ba kɛ phone yɔɔ jɛi ni tsu yɛ ba jwa. Ablade abii, mɛi ni onaa fɛɛ, Ga maji fɛɛ, amɛtsɛmɛi, amɛfa, akɛ amɛba ni amɛjɛ. Amɛtsɛmɛi, amɛba, amɛba ni amɛkɛ Ga maŋtsɛ aba, amɛkɛ aba. Yetɔ nu kɛ shwa yi. nyɛbla gbɛ nyɛmu. Fafa bii lɛ, nyɛpush amɛ, fafa bii lɛ, nyɛpush amɛ, amɛya. Very, very, very rough. You are sure for 10 minutes. Amɛyɛ biɛ gbɛ. Kɛ obaana, otsiamɛtsu lɛ fɛɛ eko kɛ nii ni yɔɔ nɔ, wɔyɛ eko ni obaana akɛ gbɔmɔ gbele, crocodile. Eko yɛ ni akpaŋa ni ma nɔ. Eko yɛ ni kooloo, jata ni ma nɔ. Eko yɛ ni obaana gbɔmɔ ni efee tamɔ jɛmɛ ni ehiɛ kooloo. Ni etu ma ekwɛ he. Short, short. Biɛ he nɛkɛ. Tsɔɔ akɛ wɔ nuumo lɛ, ni ji King Tackie Teiko Tsuru. Ebɛ. abɛŋkɛ biɛ. Wɔna akɛ asafobii hu yɛ amɛflaŋkaa yɛ ŋwɛi. Tsɔɔ akɛ Ga fɛɛ tsɛ yasumɔ eshɛ biɛ. Maybe streaming live for Facebook. Anyway, streaming live. Wɔsɔlemɔ akɛ nɔ fɛɛ nɔ eba naagbee. Tamɔ bɔ ni ole lɛ, saji ji nɔ ni ete shi yɛ yara nɛɛ. Ekomɛi kɛɛ gbɔmɔtso baaba, ekomɛi kɛɛ gbɔmɔtso baaa. Ani nyɛ tuuntu diɛŋtsɛ, wɔsuɔlɔi kɛ wɔkwɛlɔi eko kwraa bi wɔ akɛ shi ni yara ni afeɔ body yɛ jɛmɛ lo. Shi nakai biɛ mli lɛ around 9 fɛɛ, ni gbɔmɔtso bako, wɔnako gbɔmɔtso ko kwraa yɛ biɛ. Shi be ni atswa lɛ gbi nɛɛ mli lɛ, kɛ naa, wɔna akɛ ambulance lɛ yɛ. Leebi nɛɛ hu, lɛɛlɛŋ wɔna akɛ asaa wɔmanye kɛjɛ shi. Onukpai pii etee amɛyakwɛ lɛ. Shi ni eya onukpa ni gbɛ kã he akɛ mɔ fuu kɛkɛ. Ani amɛyakwɛ lɛ mɔ. Ni mɔ fɛɛ mɔ na ha amɛ nakai gbɛ naa akɛ amɛya he ni asaa wɔmanye lɛ. Shi wɔna lɛ. Wɔye he odase akɛ lɛɛlɛŋ akɛ lɛ eba. Shi mfoniri ni aha ni wɔbɛŋkɛ lɛ ni wɔsha lɛ mfoniri kɛha ni esuɔlɔi nyɛna akɛ lɛɛlɛŋ wɔmanye yɛ biɛ. No hewɔ akɛ nyɛnaadamɔlɔ yɛ biɛ, mi confirm kɛha nyɛ akɛ wɔmanye yɛ biɛ, asaa lɛ kɛŋɔ biɛ. North kɛyagbe South fɛɛ biɛ ni afee yara. Mi diɛŋtsɛ leebi nɛɛ ni miba, mina akɛ Kaneshie yɛ Odorkor, Malam Market, jɛmɛ gbɛ fɛɛ. Mɔ ko mɔ ko kwraa ewoko jara yɛ biɛ. English mɛi etee ni amɛhɔɔ nii yɛ nii, ni chale awie akɛ mɛi ni kafee, mɛi ni hɔɔ nii yɛ nii yɛ. Shi amɛnu lɛ amɛhe gbɛ akɛ amɛbawo jara shi. Ni wɔshɛ jɛmɛ, ona akɛ mɔ ko kwraa ewoko jara yɛ nii. Tamɔ driverfoi lɛ hu, in their way of showing respect, bi tsu ni, ejaakɛ wɔnyɛmimɛi komɛi wɔdamɔ gbɛ he shɛ ojogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Dani wɔna lɔle ni kɛ wɔ ba biɛ. Wɔna akɛ driverfoi Blɔfo yɛ kome tsu ni. Ga fɛɛ miifo, Ga fɛɛ yaa, wɔmiifo wɔnyɛ, wɔmiifo wɔmami, wɔmiifo wɔnaa, wɔmiifo wɔmanyɛ. Naa Dede Omaŋ. Bɛ Ablade abii, wɔ bɔ ni miwie kɛ, wɔnuumo lɛ ebashɛ. Maŋtsɛmɛi krokomɛi, maŋtsɛmɛi komɛi yɛ ni amɛkɛ naa amɛkɛ nii lɛ, amɛyɛ gbeyei nɛɛ, amɛyɛ gbeyei nɛɛ. So, okɛ lɔle lɛ mli lɛ, no nɔ naa, yɛ wa na akɛ, oni hiɛ lɔle lɛ. Oni hiɛ, eta lɔle lɛ sɛɛ, ko naa lɛ, mɔ ko sɔŋŋ fioo. Shi fɛɛ fata wɔkusum lɛ he, ni ha ni wɔfeɔ. Tsɔne lɛ ni okɛɔ bianɛ. Bɛ nuumo tsɔne lɛ ni, nuumo lɛ yɛ mli. Shi eyeko shi. Fioo mli lɛ kɛ atee hiɛ fioo lɛ, nuumo lɛ baayi shi. Vice President Alhaji Doctor Mahamudu Bawumia, wɔkɛɛ Ga hiɛ esɔ. Ga hiɛ esɔ. Ga hiɛ esɔ. Wɔtsɛmɛi kɛ wɔnyɛmɛi, he ni wɔkɛ nitsumɔ eshɛ, bɛ agbɛnɛ Ga fɛɛ, Ga fɛɛ tsɛ. Abiasuma, Abiasuma, Abiasuma. Ga fɛɛ tsɛ. Etsɛ etsɔ. Yoo, bɛ wɔnyɛmimɛi komɛi ni damɔ hiɛ, wɔbaasumɔ wɔkpa nyɛ fai koni nyɛwo nyɛsɛɛ shi. Ejaakɛ agbɛnɛ he ni wɔkɛ nitsumɔ eshɛ, Ga fɛɛ tsɛ. Yoo, wɔtsɛmɛi kɛ wɔnyɛmɛi, he ni wɔkɛ nitsumɔ eshɛ, bɛ wɔbaasumɔ wɔtsɛ asafoiatsɛmɛi kɛ asafoianyɛmɛi ni yɔɔ biɛ, koni mɔ fɛɛ mɔ ajie efai yɛ kusum lɛ naa kɛ bulɛ naa kɛha Ga Maŋtsɛ. Yoo, bɛ Ga-Dangme Muslim Council, Ga-Dangme Muslim Council, amɛshia nɔ. Maŋbii fɛɛ afee toibo. Maŋbii fɛɛ afee toibo. Abiasuma, eyi maŋ jaa nɔ. Kɛji eyi maŋ jaa nɔ pɛ, fai, fai fɛɛ baagba. Fai fɛɛ baagba. Asafoiatsɛmɛi, nyɛboa toi. Abiasuma, eyi maŋ jaa nɔ. Kɛ eyi maŋ jaa nɔ, fai fɛɛ baagba. Kɛji eyi maŋ jaa nɔ pɛ, Respectfully, ladies and gentlemen, our good friends and loved ones, respectfully, would like to ask all who are wearing hats to take them off, especially our Asafoatsɛmɛi and our Asafoanyɛmɛi. Thank you. Dedication of the NDC. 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 Professor Joshua Alabi. Professor Joshua Alabi. His Excellency, the former President of the Republic of Ghana, John Dramani Mahama. Eka akwasi amɛsa maŋ jara nɔ. Amɛya maŋ jara nɔ. Ni amɛsusu jogbaŋŋ, kɛ yara nɛɛ, amɛshi amɛha amɛpɛ. Wɔ NDC bii kɛ amɛkɔŋ eba wɔshi. Ni amɛtswa eyara feemɔ. Amɛyi enyɛlɔ Professor Joshua Alabi. Enamɔ amɛ former president najiaŋ. Koni akpa, ni afee yara. Amɛhe dani bii fɛɛ na. Wɔmiida amɛshi jogbaŋŋ. Brothers and sisters joining us from far and near, once again, we ask of you to take off all your hats as we pay our respects to the Queen of the and the President of the Traditional Council, who has arrived here for the final funeral rites of our beloved Queen Mother, Dede. In accordance with our tradition and our customs, all hats must be taken off at this time. City and state of the President of the Traditional Council, NDC bii yɛ biɛ nɛɛ, NPP bii yɛ biɛ nɛɛ, government bii yɛ biɛ nɛɛ, osɔfo yɛ biɛ nɛɛ. Yoo. Wɔkai maŋbii fɛɛ akɛ shi, kɛji Ga fɛɛ tsɛ, ewo esɛɛ shi pɛ, wɔbaama nɔ fɛɛ biɛ shi. Ni osɔfo lɛ abɔ sɔlemɔ nɔ. Wɔbaa, wɔ fɛɛ wɔdaa, ni ji Naa Dede Obedu ni dede. Majiatsɛmɛi ni wɔ fɛɛ wɔbaakpa fai. Kɛ fɛɛ oya ni nyɛna he ko nyɛta. Ejaakɛ Ga fɛɛ tsɛ etsɔ hiɛ. Kɛji nii bɛ tsɔ hiɛ, mɔ ko bɛ sɛɛ dɔŋŋ. No wɔkpa fai. Bɔ yɛ mi wɔ nɛ, wɔnu shi wɔha nyɛ. Shi nyɛ fɛɛ oya ni nyɛna he ko nyɛta. Ina Osu fɛɛ si ahene. Maŋtsɛ fɛɛ maŋtsɛ ni ba yɛ Tɛsɛɛ bianɛ nɛɛ, wɔtsi nyɛ tɔ dɔŋŋ. Ofainɛ, atsɔɔ mɔ esitamɔ lɛ, ni eyaka yɛ shi maŋ mli. Ga Maŋtsɛ, Tɛsɛɛ. Agbɛnɛ, asafo fɛɛ ni yɔɔ tla mli. Yɛ fɔ kɛ eshi maŋ mli. Wɔkɛ eshi maŋ mli fɛɛ fai, asafo mli. Wɔ fai, wɔkɛ eshi maŋ mli fɛɛ fai. Wɔbaanyɛ sɔɔmɔ nshi lɛ, weku lɛ baawo yara nɔ dã. Dani wɔbaanyɛ sɔɔmɔ nshi lɛ, weku lɛ baawo yara nɔ. Weku lɛ baawo yara nɔ. Dani abaanyɛ yara feemɔ nshi, ejaakɛ Nii Ga eta shi. Nyɛfainɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni ba ni yaa Katamanso shi ko bɛ ko wɔ kɛ egbe. Agbɛnɛ maŋtsɛ ko, aka odɔŋ. Maŋtsɛ ko, atsɔ lɛ kamo. Maŋtsɛ eta shi, ewula dɔŋ. Ofainɛ, Joseph. shi. Ofainɛ mɛi ni shɛɔ joo lɛ, wɔkpa nyɛ fai. Mɔ ni shɛɔ joo biɛ tɔɔ nɛɛ. Asafo fɛɛ asafo ni shɛɔ joo, joo aku shi. Yɛ heshibaa mli, wekumɛi baawo yɛ la nɔ. Wɔ asafo fɛɛ asafo ni shɛɔ joo biɛ tɔɔ nɛɛ. Nyɛfainɛ joo lɛ aku shi. Shi kome ekoŋŋ lɛ, wɔkɛɛ nyɛ ni nyɛle akɛ, yɛ heshibaa kɛ bulɛ fɛɛ mli lɛ, Ga Maŋtsɛ ta shi. No hewɔ kpokpo kpokpo, akahi akatamanso kɛba biɛ nɛɛ dɔŋŋ. Agbɛnɛ kɛ maŋtsɛ ko ba akatsi eta. Ejaakɛ Ga fɛɛ maŋtsɛ ebata shi. Nyɛyiwaladɔŋŋ, weku lɛ baawo yara nɔ lɛ. Wɔbaatsi kusum krɛdɛɛ ko, wɔbaakpa akɛ biɛ fɛɛ baafee bioo. Ni tɛ ko nyɛ bɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Amen. Oo, niimɛi kɛ naamɛi. Okpɔ okpɔ ɛjɛ. Oye. Oshɔ. Nɛɛsha niimɛi kɛ naamɛi adɛŋ akɛ, bɔ ni weku lɛ ye gbɛ kɛ nɛ. Ekɛ ye datɔ tsɛ nɔ. Emɛ naa bɛ. Naa shwie ko shi. Ni shi ajɔ. Ni mla akɔ. Mɛni wɔkpa amɛ. Yoo, weku lɛ yiwaladɔŋŋ. Bɛ weku lɛ baawo yara nɔ. Ni maŋtsɛmɛi etara shi. Manyɛmɛi, maŋbii plumplum etara shi, mɛi ni edamɔ. Ni be ni mli lɛ, wɔkɛ yara feemɔ wo mli. Akɛni weku lɛ ewo yara nɔ pɛ, wɔbaashi wɔha osɔfoi lɛ. Ni amɛbaatsu, shi dani amɛbaatsu nu lɛ, Nii Klɔte, eyɛ ekome kɛ enyɔ ko kɛɛmɔ. Nii Klɔte, ona. Yoo. Nyɛ nu yiwaladɔŋŋ. Ni kɛjɛ yɔɔ nɛɛ, His Excellency Vice President of the Republic of Ghana, Alhaji Doctor Mahamudu Bawumia, eta maŋ jara nɔ. Kɛ akɛɛ digital lɛ, lɛ kɛba. No hewɔ ni wɔnyiɛ sɛɛ hewɔ, wɔkɛɛ afi nɛɛ wɔna Ga funeral brochure, wɔtee lɛ digital. No hewɔ nyɛbaana QR code ko, maŋ bɛku nɛɛ tuuntu. Ekome lɛ oma sɛɛ gbɛ. Kɛji o-scan QR code lɛ nɔ, bɛ program lɛ ji nɔ ni onyiɛ. Kɛkɛ agbe naa. IC ko yɛ jɛi lo? Yiwaladɔŋŋ, kɛkɛ agbe naa. Wɔ makpa fai. CBG. Amɛyɛ maŋtsɛmɛi asɛɛ tuuntu. Wɔ omɔ. Kɛji oyɛ nikee ko lɛ, obaatsi otsɛŋtsɛmɛi yɛ maŋtsɛmɛi asɛɛ tuuntu, koni ofee tuu nii lɛ oha. Kɛji ogbe naa, wɔle shɛ nɔ. Kɛjɛ gbɛ kpakpa mli lɛ, wɔha maŋ jara nɔ fɛɛ ele. Kɛ nɔ ni bo okɛbawa yara lɛ. Mato taflatsɛ, ni makpa fai ekoŋŋ. Mina akɛ mɛi srɔtoi amɛbaasumɔ akɛ kwɛ amɛbaaho koni amɛŋa. Shi moŋ faikpamɔ dɛŋ ka dɛŋ. Eshɛ fioo ni 12 baatswa. No hewɔ osɔfo lɛ kɛɛ, nɔ ni sa fɛɛ, kwɛ ni Ga baaŋma amɛgbɛ, amɛbɔi nitsumɔ. Kɛji agbe nɔ naa, kɛ mli lɛ, Parliament baaya, NPP ba, NDC baaya, Bank of Ghana baaya, family fɛɛ baaya, fɛɛ baaya, kɛkɛ onisa, okɛha onaa Ga. Wɔkɛ nyɛ baakpɛlɛ mli lɛ, bɛ nyɛ nu kasa nyɛ latɔ, eshɛ onɔ, no baana asɔfo lɛ, amɛnu. Grateful to you, my brother Nii Klɔte. Your Excellency, the Vice President of the Republic of Ghana. Your Excellency, the First Lady of the Republic of Ghana. Your Excellency, the Second Lady of the Republic of Ghana. Members of Parliament, heads of institutions, heads of our security services, members of the clergy, our traditional rulers from different parts of the country, traditional rulers from different parts of the West African sub-region, ladies, gentlemen, friends from the media, good people of Ghana. We welcome you with a heavy heart to the forecourt of the Ga Mantse, the president of the Ga Traditional Council, the overlord of the Ga State, as we mark the final funeral rites of our beloved Queen Mother, Naa Dede Omaedru III. As you're all well aware, this has been a long journey traveled, which started when His Excellency the President, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, paid a visit here to the palace to open the signing of the Book of Condolence. Of course, after him, we had the Vice President, many other officers of state, and many other friends from corporate Ghana, as well as our traditional rulers. This afternoon, or this mid-morning, as we stand here and as we all gather as one big family, we're about to go final funeral rites, which will consist of a Christian rite and a traditional rite. We do plead with all of you to give us the maximum cooperation as we go through this and showcase the best of Ga culture, not only to Ghana, not only to the West African sub-region, but to the rest of the world. And as I say this, I'd like to welcome all of our friends who are joining us via the live transmission coming to us on Adom TV, on Joy News, on Metro TV, on Obonu TV, on various channels that are broadcasting all of this live, including TV Africa, Joy News, and many others who are broadcasting to the rest of the world. We thank all of you, and we know that all of you are with us in spirit as we go through these moments. At this time, we would like to hand over to our friends from Lumina as they start off this final funeral rite with the rendition of a song, Mele Miya. Thank you. Niimɛi, Naamɛi, majiatsɛmɛi, wulɔmɛi, wɔtsɛmɛi, wɔnyɛmɛi. Maŋ hiɛnyiɛlɔ ni gbeɔ nɔ enyɔ kɛ hefatalɔ. Wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ ma. Onukpai, Ghana maŋ muu fɛɛ, nyɛfainɛ nyɛhaa wɔtswaa wɔdɛŋ agbo wɔhaa wɔnyɛmimɛi ni jɛ Lumina. Amɛla Ga lala, amɛla mele ni yaa lɛ, ni ewo wɔtsui waa diɛŋtsɛ. Your Excellencies,